gutinda katwite dutangira. Iya nagutinda katwite dutangira. Nuko dutangiye ndagira ngo kurikire filime witonzi. Nakubwiye iyo wumvisha ari kirabiranya wakazanye mumaze kubimenyera kantu kaba kaciye ibintu hirya no hino ku isi. Kandi sinababishya. Kaba ari akicyo cyumweru. HR film. Hafaho. Kubufatanye nanjye yani shanga. Bose nabakagize mu ruhari. Forever Pictures. Ayo nama studio. Zini ntangiro MQM. Go take film ibintu nk'ibyo. Abose nabafatanyije kugira ngo katugereho. Honguri yango film studio, Tronfongo management, Forever Pictures, Gorudani Horudingi ibintu nk'ibyo. Tuvuye reka twitangire filime ku mazina. Tutangire hakurino. Ndagira ngo kurikire filime witonze. Kazaga. Urakabona ni gato. Ni mu nzira kari kugenda. Ni ntangiriro. Gacaho masaha y'ijoro. Katurore. Kigaca ikimodoka kigacaho. Katurore. Ni ntangiriro. Ngo ni ku kirwa bita Fortune mu majyepfo ya Pacific. Y'inyanja ya Pacific. Hari imodoka yahaje. Ariko hano turi ni ku kirwa bita Fortune. GDR. Katurore. Ni ikimodoka dutangiranye vamba mabayibote bimeze gutyo. Mu gicuku turi ku kirwa kiri mu majyepfo ya Pacific. Babiri bavuyemo. Mwanda. Indege urabona iri parike gute hano kandi hari umwijima. Mwana twasebye. Bose ariko araza kutureba. Dufite icyo bashaka. Shatse kubwire boss asoma gatafari kanje. Boss cyo yitaho ni bitch gusa nta kindi. Boss ari ngo boss yabohirije hano kandi burije. Ubu tugiye kuzamuka ara hejuru ducana amatara. Jorano buretse mwana. Jorano batagiye kumva amajwi. Tangira kumva amajwi. Mbere yabo basirikare batangira kurasa. Mu kurasa. Sirikare imodoka subira inyuma. Jana imodoka Lost in the Pacific. Nababuriye muri Pacific. Katurori Majuni Ujwani abo nabagateguye. Hini Jwani ryanga pengezeni amazina nayo bananza Chenge Pchungu Magi Kwanga Mei King Magi Queen. Nuko dutangira bari kuri Fortune Island ku kirwa cyiswe Fortune. Ariko ibyo barashe nitubibonye twumvishe bavuza induru. Ese barashe bice bare majyepfo ya Pacific y'iranyanja bita Pacific. Ariko nanone ikindi tumonye nuko na filime yiswe ngo ababuriye muri Pacific akuno bakomeza bakwirika ikintu giteye nk'ikimuntu kigenda hejuru mu kirere cy'ikidege batwereka imyanya uburyo gikozemo. David Skinny, Graham Stamp bose nabagize mu ruhare. Scott Winnig, director of photography. Screenplay Vincent na Peter. Kadutangire twese tubaye ikaze muri Rio de Janeiro. Uyu munsi rwose indege bita Ocean Airlines turaza kwimurika ni 390. Iyi modoka zikomeje kuza uyu munsi bari buroncinge indege bise Ocean Airlines. Muraho Katurori. Ati mutubwire rwose namwe nk'abantu batumiye ngo muze mufatanye kuba iriya ndege bayishyira hagaragara. Nabatumiwe batumiye ibyamamare ndetse n'abatwara indege mu kumurika ino ndege bwa mbere. Uramubona yagarutse. Mwibuke muri Romeo Must Die. Umva yana amafaranga yanjye nashoye kugira ngo tuve kuri 380 tugere kuri 390 bakoze indege yitwa Ocean Airlines. Has cost me over 100 million US dollars. Byanwaye miliyoni zirenga 100. Ntihagire kosa na rimwe ribiryo ryose. Ni umugabo nyiri kuronshinga indege. Sasa indege mu rwego rwo kwironshinga yahamagaye ibyamamare muri sectors zitandukanye zize zitaha iyo ndege. Bega buri cyiciro cyose hari umuntu wagiye ugihagarariye abakinnyi, hari uwaje, abaririmbyi, hari uwaje.
Is it the surprise you were talking about, the superstar? yatangaje rwose ko uri kuvuga aba superstar. Yeah, but his agent did confirm with me again this morning. Ati muri gitondo mu agent wacu ntabwo yigeze confirminga nimba ari buze Katururi. Indege n'ubwa mbere igiye kugenda mu kirere. Ngo ni indege idasanzwe umugabo yashema amafaranga n'ubwa mbere igiye gutahwa. Ariko mu rwego rwo kwitaha yahamagaye ibyamamara bari byo bigenda mabiho umunyenga. Bega bitahe iyo ndege. Ni indege y'akataraboneka. Katururi. Ndege ni nziza cyane rwose ugereranije na zimwe tujya tugendamo simubizi. Sorry narimba shinyaguriye bamwe. Narimba shinyaguriye. Hano ni hamwe hasanzwe agenda abagenzi muri business class agenda abantu nyine baringaniye. Nono ibaze muri first class hamwe imyeyi tugendera. Hano urundi rwego. Ndege irahambaye gufungura ni gutyo. Aba ni mwamwe bakora mu ndege. Bakiriya rwose mwaje hano bashyitsi. Tiva bidatinze iyi ndege ya 90 irazwi yagurutse. Turagira ngo imikandara yanyu mutangire mwe muyambaye. Uvuze neza rata. Kibazo nuko turi kubwira abantu bake indege yajemo abantu bake mu rwego rwo kwitaha. Abayitwara nabo bavayo. Ruzon. Why don't you stay here with me and help out with the guests? We ngwino aho kugira ngo ujye gutwara ufasha abakiriya. Abashyitsi mbega. We ngiye ntago nseriva abashyitsi. Umva niwe mugore mwiza dufite muri iyi ndege genda ufasha. Sasa uyu mukobwa ubundi nawe akora muri ababungirije pilot mu gutwara. Ariko baramubwira ati naze nawe ajye guseriva kuko ari umukobwa mwiza ibyo gutwara bireke. Uri hehe wa muginga we? Ati rwose urugendo ntabwo muzarwibagirwa guhera igihe mwagurukiye. Bite muraho byiza gura nawe mwicare nawe yatumiye n'abashyitsi. Umwami kazi rwose bijyanye n'amakuru uyu mukore ni umunyamakuru kwa musanga umunyamakuru afatishije nawe bamutumiye nk'icyamamare. Batumiye Sheje nawe ni umunyamakuru kazi Sheje nawe bamutumiye. Batumiye ibyamamare banyuzamo bazana nayo Sheje kugira rwose rero mubere mu ndege ari buze kubivuga. Anita Pendo Inside scoop. Katururi. For a divorce. She couldn't cook. Atundi umugore wanjye tujya guhana divorce ni byinshi nagiye mwangira nerashobe no guteka. Araganira akanyamakuru kazi. Nyakwa Jeo. Ndabizi business yawe ntago imeze neza ngo ni gawo. None gute wahisemo gushora amafaranga muri ibi bintu bidasanzwe muri iyi ndege ihenze cyane. Umva ndakeka nawe nyene gusobanurira. Twahisemo Global News Network nk'ikinyamakuru cyanyu kugira ngo mutubera bunganizi tuba amakuru nta kindi kinyamakuru turayaha yamwe bara exclusive. Nitugera muri Hong Kong aho indege yerekeje ibindi uraza kubibaza cyangwa urabibona. Imbaza byinshi. Rest assured, Mr. Gao. Nyakwa Gao tuza. Ndakeka naguri buze kubyicuza kuba wamisemo. Kasheje abazanye gatangiye kumaza amagambo menshi kandi urabaza abanyamazimwe sha nta kindi kibagenza abanyamakuru. Baza byinshi cyane. Mwese mwicare mutuze minota itarenze myinshi cyane turaza kuba duhagurutse pilot agomba kumaza kabamenyesha mukambara imikandara mu ara kandi kaje kinyonga. This plane is incredible. Indege iratangaje pe. In suites, an upstairs restaurant. Ibyumba bye rwose ni nka suite. Restaurant harimo akabari mbega harimo buri kimwe. Ifite n'ubwiherero. Nabwo bw'igitangaza. Wabwira ntaga mwitayeho yamuriye scene ndakwiyeme. Just all alcohol for. Umva ngewe icyo nkeneye ni inzoga gusa ntugire ubwoba ntacyo. Nyakwa Rodman. Kuko nawe Rodman. Nkunda kureba boxes zawe batumiye no mu boxer. I love watching your act. Nanjye nkunda kureba filime zawe ukina. Kombe kana bakobona agakeneye ka filime nuko gashigagara abakinnyi ba filime. My man. Yo my man. So what you here for? Wowe hano ukora iki mwana? Jewe. Yeah you. I mean you look like one of those rich guys. Urasanga abasore babakirisha. Ariko ntabwo uri muri showbiz. Niwe Rodman. Je banyita Kadisa. Chief of the Yinsan Group. Ati ni je society Wayan Group. Ariko ndi umufana wawe. Much respect. Respect musaza. Uyu nawe nundi mukire batumiye. It's time for me to do my own inspection. Uno nongeye gutangira ngo iperereza ryanjye. Kwa mwiza. Stronger to inspect. Mbazanira ikindi cyo ngo gikomeye cyane. Batumiye abahanzi benshi. I'm just going to put this in the fore cabin for a moment. Ati gitari yongeye kuyimanukana nyijyane muri kabine ya kane. Now for real? Oh yes. The storage compartment in this. Aho hantu tugiye kubika rwose nani na piano uyigenda na twari kuza kuyihabika. Iyo mbimenye nari kuba nazanye na piano yanjye. Ni ibyambare bazanye.
buri umwe afite ikintu akaze mu ashoboye. Nigeze kumva muri New York muri Philharmonic uri gucuranga. Ati rwose ari muri summer nagiye mu rugendo hashize imyaka 15 kumvisha uririmba. Ariko sinakwibagirwa uburyo uri umucuranzi mwiza. Bizaba ari icyubero nanjye kongera gucurangira ahantu uri. Ni umuhanzi ucuranga neza cyane. Akazi karakomeje. Filime bayise ngo Lost in the Pacific. Kugerana uyu simo muzi mwibuke muri season bita DCS Legends of Tomorrow. Harimo cyane nka Atom. I was looking for a chili sauce for my Shifu's recipe. Hano no muri The Flash harimo ni henshi. I hope your secret sauce is enough. Atende gushaka ibirungo byo gukora isosi yagarutse nk'umutetsi. Ko bagacaho. Yagarutse nk'umutetsi wo mu ndege afitemo abatetsi. Nicyo gihe cyo kugira ngo indege yaguruke. Tangira gushaka ibirungo hariya byo gutekesha yagarutse nk'umupizi. Yagarutse ari negera mbimare ateka katurori. Am I late? Nacherewe hari undi waje. Undi waje ni unyonye kuwa gawo ni wenyine ndeye. Bago namwe bagabo. Surprise mystery guest. Hano rwose dufite surprise y'umushyitsi mutari mwiteguye arahageze. Voice of the world. Niwe watsindiye rwose igihembo cy'ijwi ridasanzwe. Kandi Samamen. Superstar imeze gute? I can never get used to you and all. Mwana ndakwemera cyane nakubonye rwose watano twara guma aho ngaho ntuhave. Undi muhanzi uje. Umva ninjye wo gutoresheje burya mwana no gutarubiza. Nari mbizi kare wanshakiye amajwi. Kumbe no bahiga amajwi sha ni nkaguma aho ngaho ntuhave. Everyone, I just want to say thank you on behalf Nanyana mashimire. Kivuga no mugabo muvugiramo. all of you aboard. Mu byereje na Ocean Airlines indege muri mwese reka mbashimire kwa mwaje ndetse cheers tunywemo. Nabo yazanye ngo bataye indege ife hano. Kubera icuri hano. Kawo nyiri indege nago ishimisore. Jano kureba inshuti yanjye ya kera. Wambaye nk'ikirara. Ntuze guteza ibibazo hano. Soruje no mugabo naga mwishimiye ati wambaye nk'ikirara ntuze guteza ibibazo hano. Yeah. Surprise, huh? Surprise, hein? Yeah. Yego. Found out that they were roommates at Yale. Turiya rwose yahoze ari inshuti yanjye muri Yale. Wagatafari we. Very popular. Ariko ni umustar amaze kumenyekana kandi wavuze ngo dutumire abastar nanjye niyo mpamvu namutumiye. Even that bitch Nukong was coming, and I didn't. Na ya bitch bita Cory no yari buzi kandi warubizi. I don't want to ever see you again. Ati yaza kuza ntarabimenya Cory none ntago nari kukongera kugwa akazi. Yes. Soma gatafari kanjye boss yadariraga abakozi baramutuka. Gaturore. Babuze ati nababuriwe irengero bakaburira muri Pacific. Iyo ni inyanja. Indege irahaguruka. Ni indege yagurutse muri Rio de Janeiro ubwo ni muri Brazil yerekeza muri Hong Kong. Kongi Katurore. Firm coordinates. Check. Jason, never ask Jason. me to do that ever again. Just goes to show how much the Atazongera kutsa gukora biriya bintu. Ati bira bakoreka uburyo company guha agaciro bamusabye ngo ajye guseriva. chance of a live performance by the big superstar. Forget about the show. Ati ariko nitugira ngo turaza gutaramirwa n'abasuperstar bambaye cyane. Looks like Peter kissed his ass in the room. Ati nyakwaga rwose bisa nkaho yarakariye Peter. Rich Prince, the guy we are trying to impress? Ati ariko harimo umukire w'igikomangoma turi kugerageza gushimisha. Kumbe mu batumiye ngo harimo igikomangoma. Wakandi iki gikire. What do you feel about this A390? Esi 390 murayumva gute? 990. Enough power to fly beyond the atmosphere. Ati wavuze ko ifite imbaraga ino ndege zishobora kuba zaguruka zikarenga atmosphere. The autopilot mode. You just hand it back before landing. Ati mbere ko duparika uraza kuba wabisobanukiye byose mukobwa rugira ikibazo. For this debut because he thought you need more training. Ati impamvu rega bana guhisemo ntago ari ukuri umutwazi mwiza nuko bari bazi ko ukeneye indi mwitozo kugira ngo ukomeze kugira ubunare ritwaye. Mbega no gusererezanya mu gake Katurore. Okay. Ni intangiriro indege yaguhaguruka hano yerekeze muri Pacific nako yerekeze muri Hong Kong. Katurore. Make sure you tell the media that you were once a flight attendant with us. Tell them that we give everyone at Ocean Airlines an opportunity to grow. Atano bose bari muri iyi ndege Ocean Airlines tubaha amahirwe kugira ngo bazamuke. Umva ngiye ntago nserifa hano. Guess isn't really Guserifa abashyitsi bari muri iyi ndege nagari inshingano zanjye ndi umutwazi. Will be enough. Ati muri kanangire ko turaza guserifa abantu turahagije mu mwihorere. Even Mr. Gao. Umva na boss nyine ndege kuwa gari guserifa abashyitsi. Nkanswe wowe sasa kino gakobwa naga pilot ariko kubera ari keza boss arashaka kujya guserifa abantu. You're not the one flying today. Uyu munsi nagari utwaye indege ngo uje guserifa. Na boss ari guserifa. Bidatinze indege yarahagurutse bayise Ocean Airlines. Irahaguruka. Ihagurutse Rio de Janeiro ubwo ni murwa mukuru wa Brazil yerekeza Hong Kong. Katurore. Indege iratangira. All right, ladies. Bagore ngaho mujye guseriva. Ewa musore. This dish.
Kung Pao chicken. iki ni igipurizo bita Kung Pao. That isn't new at all. Umva icyo gipurizo ntabwo ari gishya, ntabwo ari we wagihimbye. Well, Byiza 1,000 different chefs will cook it. atari ko hari uburyo bwinshi bwose abashefu batandukanye cyangwa se abatetsi bagenda I'm sure. bagenda batekamo iyo Kung Pao. Njye nitwa Mike. Sichuan, there's only one Kung Pao chicken in my menu. Yariyeho abanza yumve. He had high blood pressure. Kuki iyo ataje ngo bari udutekera yari yagize ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso. You're telling me a Chinese Sichuan chef sent an American? Bivuze ngo Chinese Sichuan bohereje umunyamerika ngo azadutekera ibiryo bya gishinwa babizi neza ko abanyamerika mutabizi. Who just wants to share Sichuan cooking with Umva nanjye narabyize niyo mpamvu banyohereje kandi bimenyereye neza cyane ndabizi. Sasa umukobwa yatangiye gushidikanya impamvu wohereje umunyamerika ngo azateka ibijyanye n'imitekere ya gishinwa. Uri hano? Cyari ubufasha abashyitsi twatumiye. You didn't know that this chef was American. Wari uzi ko uyu mushefu ari umunyamerika? Sasa abashefu ubundi ni abatetsi, bari abatetsi bakuru nibo bita abashefu. Oh, thank you. Nawe rero nimba boss wajya kumwita ngo shefu ubu mwise umutetsi, mbega ubu mwise ntegera mbimare shefu cyangwa umwise ntegera mbimare kuko abatetsi rero bita abashefu. Ni ukuri nimba mbabeshya mujye kubaza ababizi neza, mujye mukomeza mwite ba boss banyati shefu nabo biriga bishime bavuga ati umukozi aranyuba kumba atazi ko umututsi umwise karya rugo ni umutetsi kombe dore umusitari hana abaseriva mu ndege wansinyero rotogarafe. Thank you. You know what? Aha murakoze urabazi nawe iyo mwahuye bari kugutesha umutwe hako nyine ubugomba nta kindi wakora tuza ukabikora ukabasinyira bagacaho. Your Highness, when we arrive in Hong Kong tomorrow. Nyiri cyubahiro ejo nijoro tuzaba twageze muri Hong Kong. Kumbe uyu niwe nyiri cyubahiro n'igikomangoma ngo ni umukire cyane nawe bamutumiye n'umwarabu bari abara b'igikomangoma cy'icyarabu usanga gifite amafaranga. So you're on board with our mergers and acquisition? Bari kuganira no kuri business ni ugutumira abakire bakarukara ko banashora imari muri kampani yagiye gutangira ibintu byo gutwara abantu byose. Gusa bari kuganira no musore akomeje kureba nyakuwagaho nabi, sinzi impamvu ureba nabi. Kumbe cyagawe wibuke dutangira cyane amubwiye ati wa musore wambaye nk'ingegera nizere ko utari buteze ibibazo hari impamvu. Ati indege 190 niyo ndege ya mbere igiye mu kirere ihambaye nini cyane. Umva mbere gato nitwa Mia Leni nkorera Global Network ariko bajya bananyita Sheja. Umva byakabaye kubyiza ko bamakore ko namakuru mbahaye. Uyu niko captain yongereje captain Sandaza kubaha interview nyuma. Ocean Airlines plan to replace all of its captains with such beauties like luxury airplanes. Ese baraza guhindura abari batwaraga ino ndege niyo mpamvu bahinduye bakazana mu bamwibwe bakobwa beza ngo mujye mutwaneye. Umva ibyo bibazanye kwagaho ntago ari njye bibaza impamvu yahinduye abakozi. Munywe. Hey bro. Muvandi. What's going on? Meze biti. Long time. Shize igihe kinini. What do you say we rack them up? What are we playing for? Turi gukinira iki dusheta iki? Chelsea no ndege. It's gonna be yours sooner or later. Nubundi ndabizi iyi ndege izaba yawe vuba cyanyuma. Mumbabarire gato nyiri indege arumva indege ngo bari kuyisheta. Sir. Nyakubahwa. We have a stage 2 code black emergency. What is it? Can you tell me why the Szechuan... Ati dufite ikibazo cyihutirwa. Kuki kira giporezo cya Sichuan cyabira biryo biri gutekwa n'umunyamerika? Sir Peter. Ati Peter wako nibyo byuvuze? You know that? Gusa umunsi wakoze amakosa urabizi. Yakoze ko sinibyo gutumira kira gisore. Nari maze imyaka 18 ura musore namubona. Nako nameruka afite 18. Kaje giyanisa umutwe none durura muzanye. Ese no muhungu wawe? Wants to make a fool out of me. Washaka kunesha umutwe kunsaza. Your son is a superstar. Umwana ni umustar. Kumbe wa mugabo gaye impamvu yarera kare warwana ngo rwambaye nk'ingegera n'urwana rwo ariko ngo baheruka rufite imyaka 18. Mukozi remenye Peter kuri mwana ari umwana we. Umva komeza ugenda ukamera. Kendagire kugenda mu kirere, ikire ntago kimeze neza. Igihu kimeze nabi cyane urakibona. How come the storm sprung up like that? Ni gute igicu cyise kizamuka bigeze hano? Ati bamwe bavuga ibyiteganya gihe ntago bari babitubwiye ntago twe twabibonye. Ntago nigeze mbona igihu kimeze gutya cyinshi cyane. Ati rwose hejuru ya Pacific bari kugenda hejuru y'inyanja bita Pacific. What happened? Bigenze bite? We had some pretty severe weather build up in the area. Hano rwose hari igicu cyagiye kiba kinini cyane cyatuvangiye. Meze nabi cyane. Umva uko muguruka simbizi ariko mugomba kugera muri Hong Kong mukagerera igihe.
kubw'umutekano w'abagenzi rero tugomba gushaka icyo dukora. Ntabwo twahita twerekeza muri Hong Kong nonaho kuko ikirere kimeze nabi. Byadutwara amasaha 2, tugomba kugabanya umuvuduko tukareba ukuntu twaye. Umva ntabwo nshaka ko dukerwa ari saa twahaye abantu muri badutegereje muri Hong Kong indege iri buze kubihageze. Sasa uyu mugabo indege ye yagurutse Rio de Janeiro bw'itangazamakuru ko hari buze kubikira muri Hong Kong, indege ye bayitaha ari iri buze gupakira, ari iri buze guparika. Sasa afite ikibazo k'indege ishobora gutinda igasanga abantu bamutegereje muri Hong Kong barambiwe, abanyamakuru itangazamakuru buri kimwe. We have enough of the original route from Rio to Hong Kong. Ubundi twe twafashe umuhanda usanzwe uva Rio werekeza Hong Kong, ariko turaza kuhindura kuko turabona urimo ikirere kibi cyane. It will take at least 3 hours. Rero ndifate iyo nzira ndende dutwara amasaha 3. Airport in the West Pacific. Tubanze tugiye ku kindi kibuga cy'indege kiri mu burengerazuba bwa Pacific turuhukireyo. The 5-hour delivery. Bivuze ngo kugira ngo tugere muri Hong Kong turaza gukererwa amasaha 5 kugiye twari twapanze. The media is not going to wait 5 hours. Ati itangazamakuru ntabwo ryantegereza amasaha 5. Umva natanze miliyoni zirenga 100 kugira ngo ibi byose bikorwe. Mwimbwe ibyo gutegereza. Ati ariko boss kino gihe ukiri hejuru y'inyanja Pacific ntabwo cyoroshye. Think about the lightning just now. Reba zino ngo baziri gukubita zino lightning. Look, you guys are the best pilots that I have. Umva muri aba pilot ba mbere mfite. Aircraft can fly at the highest. Kandi indege ngishobora kuguruka ikagera hejuru hashoboka. Sinzi icyo muri bukore ko muguruke murenga icyo gihu kibi cyane. Igicu mukomeze muzamuke. Icyo nshaka nuko tugerera y'igihe. Sasa nagira ngo kurikire. Umukira atangiye kuzana imikino. Ngo kugira ngo adasanga abanyamakuru bamusize ikintu nikibe neza, ng'indege ntigire handi hanica, ikomeze inyure muri icyo gicu kimeze nabi cyane, ariko igerere Hong Kong ku gihe. Ba pilot bakabwira dushobora gufatira ngo tugerere Hong Kong ku gihe, abagenzi bakaba babigiriramo igihombo gikomeye cyane. Ubwo no ubuzima bwabo bavuga. This is co-captain Roshan. Ni ko Captain Roshan. Nimuze gutungurwa nimwumva dutangiye guhura n'ibibazo mu ndege. Hari ukuntu indege buri igenda yagera mu gihu gikomeye ukumva imeze nk'iri kugenda ku mikuku. Bega kuri imodoka iyo iri kwigenda ukagira ngo ni doda n'imodoka irenze n'indege bijya bibaho abayigenze mubwo murabizi ibyo mvuga. Nje n'abandi bantu barimo hano baki. Ndabizi ni bake murimo hano twakagenzemo. Nongera ikibazo interview ndaza kwigwa nitugera Hong Kong. Turumvikanye. Isheja nta kindi kimugenza na amazimwe ari kugenda asaba abastari barimo hano amazimwe nitugerayo ram interview mu amazimwe. Kandi yo mwawe yishaka yagukuramo. Oya vane wa mukinnyi wa filime yigwisha ku cyamamare ikindi gikina box. Mumbabarire. Ndikumva mfite iserero ukuntu. N'umukinnyi wa filime kazi. Nugira ikibazo. Hano bampaye nakumba keza cyane. Kuko tutagenda ngicyo cyumba bampaye ubundi ubu kiryamye misereri shiri. N'umukinnyi wa filime kumutera amakofi kumbe dore wa muntu ufite isereri. Ujye ndebera abakinnyi kazi ba filime. We no mu boxer bajya ngo kuwe. Why are you still here? Kweri ukiri hano. Just finishing my second course. Narangije guteka. Get this mess cleaned up. Umva hanagura hano hantu. Ushaka hano ugenda wicaye nawe wambara umukandara. I haven't got reviews on my video. Kumbe hari inkuba. Bagiye guca indege hano igiye kunyura. Barazikomeza ngo bari kugenda muri Dodani. Gira vuba. Kirara kimeze nabi cyane. Boss yanze kumvira ibya pilot wamubwiye. Yitwaza ko indege ikomeye cyane. Bero biraza kugenda babe cyane. Aba pilot nabo nta kindi bakoze bafatiyeho. Berekeremo imbere. Natumuzamuka 48 gutwara indege bura ni imibare gusa. Ni imibare. Katorori. Tumanuke tuzamuke batera imibare bareba. Gusa inkuba ni nyinshi bari mu kirere kirasa nabi cyane gusa boss bayimubwiye naga byumva. Katorori. Sasa yukureba ibaba ry'indege yabonye ibaba ry'indege ryatangiye kuza ikibazo. Baramubwiye ngo ajye gusuzuma ibaba. Katorori. Nyakwa gawo. Hari ikibazo gikomeye cyane kibaye. Banguka. Munyamakuru arareba ntago yaryama bakeneye amakuru. Kandi akazi ke na amazimwe. Arababona batangiye gutabaza ajya kuzamurana karahure. Kureba hanze. Papa we. Kamera gira gutya we na amazimwe na amakuru. Na amafaranga. Zan. We have to shut all the engines and land the plane. Lightning strike on port engine fire line. Ni ikibazo gikomeye cyane tugomba gushaka ahantu duparika. I haven't seen anything, no flames. But the alarm Twabonye ku ibaba ry'iburyo hatangiye kuba ikibazo. cycle twice.
And the light's still on. The lightning short-circuited the fire engines. Ati birasa nkaho moteri nazo zitangiye kugira ikibazo bitewe n'ikibazo cyabaye ku ibaba na moteri zitangiye kugira ikibazo. Right. Well, where's the nearest airport? None hari ikibuga kiri hafi twaparikaho tukareba ikibazo moteri igize. It's too far. There's got to be a landing field or something close. Nimba atari kureka tubagenda bariho duparika bashaka ikibuga cy'indege kiri hafi. Boss sasa atangiye kwemera. Bamubwiye kare guparika cyangwa bagacinda inzira aranga. None atangiye kubaza ati ni hari ikibuga cyiza twaba duparitseho kugira ngo indege tubanze dusuzume ikibazo ifite muri moteri. Indege iri kwandika danger. Atururi. All right, the layover inspection is approved. Okay, but we have to hurry. Can't be late for the live broadcast. Ati sawa mushaka ikibuga cy'indege cyaba kiri hafi tuwaparika turebe ikibazo dufite muri moteri ariko twongera duhaguruke vuba twerekera aho ngo tutaza gukererwa cyane. House at abandoned airport at Fortune Island. It reads at Ati ikibuga cy'indege kiri hafi kiri ku kirwa bita Fortune Island niho twasanga ikibuga cy'indege kandi iyo Fortune Island twarayibonye ni cya kibuga cy'indege twatangiriyeho ka twikomereze turacyari mu ndege. Sazano uyu ni Peter niwe ugenda uzenguruka mu ndege reba habera ni iki yafuyeyo ndagira ngo ukurikire filime babonaga ko bakari gukata n'imbunda aragakurikira ni bamwe bacumbiki babahaye lift gusa aravuze ngo manze mutunyuze kuri coordinate zacu ukobwa yinjiramo hano urwe rero nawe aramukurikira cyane bari kuganira. Pretend you'd be some sort of UN force. Listen, Major, you're gonna have to play ball a little longer. Umva ntabwo twakomeza gukina nabo igihe kinini. We got off that island. They're already suspicious. Batangiye kuducika-cika. Coordinates, they're gonna find out. Calm down. We tuza. You got the sample. Kaya dufite sample. You sell it to the buyer. Ati no sample turanya tuyigurisha abaguzi. I will take care of it. Ibindi byose bindekere. Sample bano bagabo bafite ni yihe n'umugabo n'umukobwa. Money, enough money for you to take your. Turi mugabo tugiye kuyishira hari abagiye kuduparika aratwishyura amafaranga turi bukoremo ayagutunga n'umukobwa wawe kamera neza. Sasa urabyumvisha Peter bano basirikare bahaye lift ngo hari sample bari baragiye gushaka kuri kirakirwa kandi iyo sample ngo zira coordinate batanze ngo bahanyuze ngo ni ku cyicaro cya UN. Umva sample ngiyi tugiye kuyibagurisha mwe gukingura nasanguye ari kubumviriza okay babamenye bano bagabo ntagara bakorera UN bo bari baragiye gushaka sample kuri kirakirwa ni sample y'iki. We are flying low, keeping clear of the storm ceiling. We've changed direction to avoid the center of the storm. Ati ni impamvu ya mbere yitumye duhindura indege tukabanza kunyura bari abantu batubwiye ni ukugira twirinde kiriya kirere kibi. Jason told me to do what the captain should. But it's a damn shame he couldn't tell you himself. Ati Jason captain wari bwa mbere yakumviye umuyoboye ngo akomeza anyure mu kirere kibi cyane none dore ibyavuyemo bose bari no kubipfiramo. Umva wa mukobwa niba utari kumva ibyo ngubwiye ntabwo uzongera kumbera pilot. Arahita mwirukana muri company mbega indege ni parika. Umva Ati Ria yapfuye wa mukinnyi wa filime kazi ngo yapfuye ese yishwe n'iki Katururi wa mukinnyi wa filime yapfuye zakunina. Who found her? Ninde wamubonye? Yapfuye nabi cyane yuzuye amaraso wa mukinnyi kazi wa filime wari uri mu ndege nawe yapfuye. I'm going in. Ati Vincent ari imbere abandi mwese mugume hano nanjye ndinjira. I'm the captain. Ninjye captain nanjye ngomba kwinjira. I suggest we don't irritate them right now. Captain. Captain. Situation is under control. Ibintu byose biri mu control. Oh. That's where the party at. Ikirori kumbe kina ndwa rusinzi rukina box rwo rwari bibereye mu cyumba rusinzi. I love your bed, man. Man nkunzi ikiroso cyawe mwana. Mr. Rodman. Nyakwa Rodman. Afraid I have to ask you a question. Aribazo tugomba kukubaza. There are reports saying you have difficulty controlling your emotions when you are not sober. Ati batubwiye ko tujya twumvura mu itangazamakuru bavuga ngo ujunanirwa gukontorora amarangamutima iyo wasinze. There is an emergency and as captain I'm obliged to investigate. Ati ngiye nka captain ngomba naye kugukora iperereza gafite uburyo kavugamo icyongereza gashinwa icyongereza gukora iperereza icyongereza mbega kindi kibi pe cyane ariko. Mr. Rodman, I'm afraid I have to ask you a question. Hari ibibazo ngomba kukubaza. Reports saying you have difficulty controlling. Bajya batubwira ugira ikibazo cyo gukontorora amarangamutima yawe iyo utasinze. Nake wasinze. Paparazzi hop my face. Paparazzi bangendaho mwana. Ko ndo umustar. There's an emergency. And as captain I'm obliged to investigate. Ibyo ntabwo myitonga captain gusa ni ngombwa ko ngupererezaho. Byagenze bite?
disturb the body right now. Muri kano kanya ntabwo dushaka kuwuvangira umurambo ubundi ntabwo bawuvangira uvangira umuntu muzima. The military police will board the plane and handle it. Ati ndege ni muyiparike aho twababwiye abapolisi baho bahakora baraza bakora iperereza mu ndege n'umurambo bawukuremo mwiyukoraho. Bino bigabo twebonye ntabwo bikorana na UN n'umuryango w'abibumbye. Byabayobeje. Byo birashaka kujya kwigurishiriza sample byakuye kuri kiriya kirwa. Ese ni sample y'iki gusa ntabwo bizera. Yoza ari umusirikari. Mwibuke muri Superman Return. Ntabwo irabageraho mwebwe. Nzayiba kuwa mbere uta Superman Returns. Irahari nayo. Nayo azaba irimo cyane nka Superman. What did you see? Bonye iki? She's covered with blood. Bonye ari yuzuye amaraso. Ibi cyane. Yewe n'umuhanzi w'icyamare ni Sheja. I think we're in for a lot of trouble. Ndakeka turi mu byago. Who he says he is. It's totally suspicious. Turiya mugabo njye nanjye kumukeka avuga ko ari we ntabwo ari wari we. That's what I'm saying. Only way right now is to land ASAP so the authorities can take over. Umva ikintu cya mbere muri kano kanya tureke gukekana duparike ndege batubwiye ibindi abayobozi bose baraza kubikurikirana ngo n'abapolisi n'abashinzwe umutekano. Land in Hong Kong. Ndege ngomba guparika muri Hong Kong. Ocean Airlines can cooperate. None dore bari abagabo kugira ngo umvikane butangiye kuyobya indege we kapiteni yafunganye umutwe boss we. Go find Peter, tell him I want to speak to him. Yano cakire Peter ndashaka kuvugana nawe Peter wibuke twasize bira bigabo bimubonye ari kubyumviriza. Peter bambubonye ari kubumviriza. What now? Iki? You know we can't go where they want us to, right? Urabizi nako twajya bari abantu batusabye kujya. How about a crash landing at sea? None uragira ngo tuze kuba twaparika mu nyanja ubwo nyine nukurohama. Indege ishobora kuba yagize ikibazo umukobwa aragira ngo bagende baparike kuri iyo helicopter bira bigabo. Bane nimba nta kibazo indege yagize. His assistant is missing. These guys are hijackers. Bano bantu bimenye ni ba hijackers, nomwe barushimusa ushanga yashimuse nk'indege, gari ya moshi no bita ba hijackers. Wabyemera utabyemera uyahoze ari umusirikare ba hijackers. Umva ndakwiyamye. Kapiteni agari kubyumva. Hoze ari umusirikare bari kumwe biragenda bite? Ya minota 10 kugira ngo tugere kuri coordinate. Kuri ya merekezo babahaye. Ni coordonnées mbega mu gifaransa ubwo. Tendera muko tutegereye igihe ibintu byose biraza kwangirika. Situation zimeze gute hanze ni bibi cyane. Icy'ingenzi ariko nuko parike ndege neza gusa. Mbere ko tubura control y'indege. We nta kibazo komeza ucunga ibyahari. Ese nta kibazo uraza guparika indege hatari control tower. Ubundi ibibuga byose by'indege bifite control tower. Burya indege igiye kugoba kubwira ati manuka gutya uraparika gutya. Sasa indege hari igiye guparika ngo ni kuri koridoro ariko izo koridoro ziri mu nyanja hagati nta munara uhari. Uri buze kubabwira uburyo baparikamo ni iki. Mbega ni ukubaga ukifasha. Indege ntabwo yitwara cyangwa n'uyitwaye uba uri gukontorwa n'abari hasi bagubwira ibyo ukora. How can a walking talking human being just vanish? Even if he is walking and talking. Ati yabuze mu mushake Peter babubuze. Looks like Mr. Chef's becoming a pessimist. We're just attacked by some supernatural cats. Optimism is out the window at this point. Turubere cyari gitangaza kuba twatatswe rwose ni injangwe isanga ifite imbaraga zidasanzwe bikanye inyamaswa ngo baracyaka rishobora kuyishurira mukobwa. Oh my god, it can't be. Manange. Hari ahantu hamwe ntashatse bashatse Peter bamubuze. Bano bacerana amasiri. Peter wibuke numwe ari kubumviriza mvishe kubona abantu badakora UN. Ahubwo ari sample bashaka kujya kwigurishiriza kuri amerekezo batanze. Umukobwa ngo ahantu hamwe ataribye. Ahantu hamwe ataribye ni hehe? Mu rwiherero. Kirano basanze umurambo wa Peter. Cell phone? It's one of those new high-tech models. Telefone mukoresha mwitabaza abantu ni igihangange cyane rwose telefone igitangaza. Don't you? Not really what a good chef should be doing. Guess I was right. Ubundi wagombye kubura hejuru ukarekera kugenda tunekanekana icyo chef wanya yagakoze. Umutetsi. Fata imbunda baratangira. Hoza umusirikare n'amagazine yikuramo. Tera katurore. Bose ni abasirikare yakimenye ni cya hijackers yemenye kari. Bamwe bacimuta indege bakayijyana aho bashatse cyangwa bakagikora. Kura imbunda we. Ndakurasa. Usara kumutunga imbunda atangiye kwibuka ibyamubaye ku rugamba. Batunze imbunda atangira kubona ku rugamba abantu barasana. Usanga umusirikare byaboneye ku rugamba byaramuhahamuye. Kikiramwo bikira n'iryo mukarye mwaka imbunda. I know why you quit the military. Impamvu wavuye mu gisirikare. Because you can't kill. Kuko udashoboye kwica. Byaguye mu gisirikare. Haguruka. Haguruka. Move. Komeza imbere.
Move to the front of the cabin. Komeza imbere kuri cabin. Everybody sit tight. Mwese ndagira ngo mwicare mutuze, harimo ibyambare n'abahanzi muri iyi ndege. Harimo abantu bake cyane bari gutaha iyi ndege. How come there's only one hostess here? Where are the rest? Everybody here is safe except from the cockpit. Dushake abantu bose tubashyire hamwe, ati bose bari hano usibye ko pilot niwe turi kubona. The whole cabin crew down to cargo to look for him. Bring them up. Bazane. N'abandi babashyire hamwe bose. Katururi. Ko pilot niwe baramuzana. They're hijacking the plane. Nibi nakubwira ni ba hijackers. Bari gushimuta indege. Where exactly are you taking us? Mutujanye. Already tested my patience once. Wa musore wahanganye no kwitonda kwanjye. You and everyone else on this plane. You better hope all those bullets hit the bone because nuko ariko samwe bari muri indege barapfa. All dead. Atunura mukuru ashaka gira umwenge winjira muri indege twese turapfa. Mbega yitondira ibyarasaba ku mwenge akenge gato kinjiye ku ndege. Indege mumenya ko ipfuye. Mwese umuyaga winjira bari mwinshi cyane mu kenge gati gashwanyagurika. You need me to land this plane. Umva uranyeneye ngo mparike indege. If you heard anyone else. Nyeneye kurusha n'undi mu wemva. Whatever you rushes to land this. Nimba ushaka guparika indege. Kurasa captain ntabwo ryaba ritangiriro ryiza. Abandi nibo barasa ariko captain buriya kumurasa ni ikosa w'indege. Deal, Captain. Everyone's safety for the promise that I get to go where I need. Mwese ndagira ngo manze mwicare mutuze umenye ko ngiye ningera aho nshaka kugera nta kindi mbakenera muri bukomeza urugendo rwanyu. Zana uyu nguyu. Make her drink as much as she can and don't. Yuzuye amaraso ameze nabi. Poison. What's all this? Bira ni biki? Just made it on the plane and they knew about it. Ati hari inyamaswa imwe yinjiye muri iyi ndege bano bari babizi ariko twe twari tubizi. Kuba muri za nyamaswa hari kamwe kinjiye muri iyi ndege ngo niko kamuriye. Zira nyamaswa ngo zifite ibibaraga bidasanzwe mwabyumvisha. Them killed. You should have warned us. Wari ko waduhaye gasupona mbere nimba ruzi ko iriya nyamaswa iri mu ndege. Don't. This creature will kill everyone on this plane one after another. Nimutagira vuga ngo duparike indege inyamaswa iraza kwica umwe kuri umwe mpaka twese dushize. One of them will kill all of us. They're just too fast. So you're Zino nyamaswa zirabangutse cyane. till we land. They're nocturnal, sensitive to light. But if they can adjust the brightness of this cabin, they'll come after us. Ati mwe mukomeze mwicare mutuze ariko inyamaswa ziza kumenyera ko hano hari urumuri rwinshi gutya. Twese ziratumara. Ziramenya ko hari ahantu hari urumuri rungana gutya muri iyi ndege. Tangira kumva amajwi ya nyamaswa. Tangira kumva amajwi ya cya kiremwa. We can't wait for death. It's not long till we land. Take me to the cockpit, Captain. Captain. Tugende. Come on, Mike. Take everyone upstairs. Mike wefata abantu bose ubazamure hejuru. We muze tujye hejuru. Captain baramutwaye. Ikigabo kigenda kibere ku buryo bari buparike bagiye hamwe ba pilot bicara na co pilot n'umwunganizi we Katurori. Hey, sit. We cara wa mugingo. Cara. Ndege bayiparike. Co-pilot. Co-pilot. Where are we? Turi he. There doesn't seem to be any islands. Nabonye ahantu ushaka ko duparika nta kirwa gihari. There's simply no land. Nta n'ubutaka buhari. Just fly closer to the coordinates. We banza umbwire nimba turi hafi ya coordinate naguhaye ya mirikizo naguhaye. Whatever he says. Kora ibyo akubwiye afite imbunda we. Sasa hano umugabo ababwiye ngo bajye guparika mu nyanja muri ya Pacific. Nta kirwa gihari, nta butaka buhari. Ese arashaka ko baparika yeke indege idaparika mu mazi. Katururi yamanuye indege ikigabo nkuko kibimubwiye. Kureba imbere. Cyo babonye mu mazi. Ni igiki? Gasani. Ni hariya. Yaramuparika. Oya. Wewe ni uparika. Sit down. Shara hasi. Yes, you can. Urabikora. Landing an A390 on a carrier? It's impossible. Ati gufata indege ya 390 ukayiparika kuri aircraft carrier. Ni amato manini atwara indege. Sasa igaba ikintu kiri mu mazi ni aircraft carrier. Mbega usanga ari amato atwara bwa budege buto bwa gisirikari buto cyane. Iki ni ikidege kinini. Ni 390. Listen. Umva. You can make it. Ibi wabikora. Ino ndege ni nini kuyiparika kuri aircraft carrier ntago ari ikintu cyoroshye. Yamato yo mazi atwara ubuntu bw'ubudege buto cyane. Umwe bwa gisirikare mbega. Ikidege nk'iki sinzi ko cyapfa kuhagarara. Ndege nk'iragorana kuyiparika. Jason always thought you were the most talented pilot. Ati Jason captain yajyaga tubwira ko ari umunyeshuri wa mbere yarazo ufite impano uri talented.
ndakeka wabikora indege wayiparika. Sawa, ntabwo byoroshye Ziyanga. Bikori kigabo kireba afite gifite imbunda. Dore ubwato ni buto cyane, indege nk'iyi ntabwo imanuka ngo iyitigwa iparike ngo pa nka kajugujugu nibibaho. Indege maze gaturuka hirya igenda ifata amaferi, sasa ishobora kujya guparika kuri kano kato gato ikakarenga. Indege nk'iyi parike yabanje guturuka kuri genda. You knew the destination was an aircraft carrier, didn't you? Warubizi kandi ugiye guparika kuri aircraft carrier. Beginning to think you're crazy. None kutari wabitubwiye muri abasazi. Mugabo udakomeza kudutuka. Captain's pretty damn cool. Crashing strikes me as a better way to go than being eaten. Kibazo. Let it destroy $100 million plane. Wey sasu. Nta mikino umugabo ahangayikishijwe n'indege ye. Ndakurasa. Umugabo n'indege ye nibwo niwo munsi wa mbere agiye kuyironshinga, arabona igiye kumuhombera. Time like this. All my father cares about is his plane and his damn company. Papa wanjye ameze nk'injiji ikintu yitodora abantu bagiye gupfa ari kwita kuri company ye indege igiye kuhungabana aho kwita ku buzima bw'abantu. If the plane crashes, I will never see my dad again. Mfite ubwoba ko indege niramuka rwose ishwanyaguritse nazongera kubona iso wanjye ya miteto y'abakobwa. Tururi nakubwiye mu kirere habamo imikuku, ntago mwe mubizi, bamwe bake cyane hano muri mora ni bake cyane mu kirere habamo imikuku ejo bundi burya. You should really play James Bond, man. Twikomereze. Umukobwa yicaye hano ko umukobwa afite agakufi karimo agafoto k'umwana. Ibuka kira kigo cyambwiye ati tugurisha ino sample uraza kubona amafaranga yakwitaho akita no ku mwana wawe. Indege yavuye yo dore ya aircraft carrier nakubwiraga ino usanga itwara amato ya gisirikare nako utudege twa gisirikare tumwe duto yiziga parika nko ku nyanja hano hirya ubundi utudege tukavayo bazana indege katururi njya guparika bona ntago yaparika neza arayikatiba barikora mu mazi mu mazi. Indege ni ikibazo arongera arayihindukiza. Wamuginga ngo andi mahirwe yanyu muparika indege neza. Ongera ugerageze Yang. Sinshobora urabikora. Umva muginga indege tuyiparika nabi imibare hano ni mikenya indege yose iraza gushwanyagurika. Ese mukoye wabikora neza ko murusha yego. Sajya muri control umukobwa ni uri muri control buriye. Patroli twatangira gukontorora indege we arumva ngo yabikora. Iriya ndege ni nini, ubwato ntago ari bunini bihagije ku buryo indege nk'iriya yabuparikaho. Hano parika bwa budege bumanuka butoshe kahita kaza kagoga parika. Iyo bisaba ituruke hirya igenda murabizi. Kobwa arayizana. Patroli kura y'amapine indege ziparike. Kato ni gato. Jya guparika nayo birangabura gati indege irahushura kandi iyi ndege sha irabanaga. Wibuke filime bayise ngo Lost in the Pacific, ababuriye mu nyanja ya Pacifique. Patroli kobwa aravuze ati kandi hano abantu bari gufinatira ngo ni hafi yahandi bita ngo Triangle de Bermuda niko muhitarya haburiramo amato menshi nibo tazi batangira kwambara utuntu kwa life jacket. Everybody be ready to unbuckle. As soon as we land, I'm opening the store. Umva mwese mwe tayari iyi ndege bakimara kuyiparika turetse tubakwepa tuhite dusohokera muri uyu muryango. Kubahiriza turiya baramutse baguye mu mazi turatwakora ni chambreur niko mubyita ku buryo bakomeza baririmba hejuru y'amazi. Ukora inyanja nago bisaba ngo ubuzi koga. Ushobora kuba uzi koga ariko utakoga ahantu hanini, ariko ifite karabye burutinda mutarapfa. Ndege barongera barayihindukiza Gatorori. Wa musana atangira gukozaho, wa muhanzi atangira kwicurangira arebe ko yabamara ubwoba. Ni umuboxer ni ibyamare bya byahuriye mu ndege n'umukire gaho yashaje muri Romeo Must Die kumwe na Jetri yari agasore maze gusaza. Ndege barayihindukiza Gatorori. Kobwa hindukiza indege ni nini. Tera imibare. One last time. On my order, empty the fuel tank. Kwitegeko ryanjye ndagira ngo tank uyimaremo amavuta. Bega benzine yose ayimare muri tank. Is as wide as a carrier. Our wing will smash the bridge.
ati kuko turamutse tumanuye ino ndege igakoma ku mafuta benzine ikameneka bishobora kwatsa umuriro twese tugashya. Indege bagiye kuyiparika nta na benzine basigaranye, bivuze ngo kuyihakura ni ikibazo. Let's fucking do it! Reka tubikore. Cyo ni ikiyahuze. Umukobwa amanura indege atururi zara ahantu bagiye guparika n'ubwiyahuze nge nabibonye. Ikibazo dushobora guparika tukarenga. Ibyo nabyo tubiteganya ariko ntacyo bivuze, n'ubundi batarenze banaraswa. Umukobwa amanura indege. Ocean Airlines ni ubwa mbere indege bari bagiye kuyironshinga rigeze ku isoko. Indege ngiyambaye cyane, indege ivayo wibuka igenda ahantu harerere, iri baba rirasigara ngo ntabwo bakivuye hano tuwacyo ni icyambere baba rirasigaye. Amapine aracika, abantu sinzi nimba bava muri iyi nyanja ya Pacific. Amapine irindi riracika, manuka y'indege iragatsindwa n'Uwiteka. Ngenda yivuga nk'umuntu yizi, ntago nayibonye muri filime. Indege nuko ikomeza kuvayo, akato ni gato komeza kugenda. We mwitegure dusimbuke. Bibaza nyafran simbuka wa mbere avunika umugongo. Babiri ba mbere bavuyemo ari gusorwa na wa musirikari abwira ati musoke, bandi barasoka. Sasa dore hasi ngo hamwe hari ya nyamaswa arafunguka, gitari yamanutseyo. Ibuka hari nyamaswa iri muri iriya ndege ashaka kurenga imbibi. Uyu nawe avayo, mbunda yashizemo amasaso. Kagasimba simba kugera no kiratuza. Menya ari umuziki utumye gihagarara. Kumbe igisimba kubera umuziki cyanze kuvaho kiri. Wa murano ava yarisokera. Tugende. Igisimba ntabwo cyabataka bari kugicurangira. Nawe tugende. Simba bagicurangiye kiricara hamwe. Buri inyamaswa zikunda umuziki, nawe uhuye n'intaruka yicurangira ntacyo yabigutwaye. Iyo yicira hacishene indege ivayo. Nimba bari buve hano batesinzi ndege, ba pilot baracyayirimo, ba pilot bakirimo. Abura gato ara ni igisiga cyangwa inyoni kije kikayihagararaho, usibye ko nta gisiga kiba hejuru y'inyanja mo hagati kuriya ntibibaho, ntiwapfa kukibona. Yamanuka mu nyanja hagati ntiwapfa kubona igisiga. Turorega igisiga nacyo kiraguruka kikananirwa, kandi inyanja ubusanga iruta igihugu. Nakure y'igisiga cyaguruka ahantu kitari buze kubona ahantu gihagarara, kikamana amasaha menshi nta n'akantu ko guporeza. Niyo mpamvu utapfa kubona igisiganwa hariya cyangwa inyoni. Bano barasohoka ndege, cya gisimba sigaramo hano. Twagiye. Uyu aramusunika, yasunitse umukobwa. Sigarana agasimba kawe bafite imbaraga bidasanzwe. Indege yinjira mu mazi. Indege bibayeho nk'ibyabaye kuri Titanic nayo bakishyira mu mazi. Umunsi wa mbere bavuga ati twakoze ubwato bw'igitangazo, umunsi nibwo bwarohamye. Uwo munsi nyine nta n'undi rugendo ubwato burakora. Kumbe ni indege wari umunsi wo kwironshinga, bari bayitegereje abanyamakuru itanga ibirori bidasanzwe muri Hong Kong. Ntabwo ibashe kugerayo, basikiye hano. Zyang yapfuye. Indege kumanuka mu ndege kuri aho mazi sinzi ko wavamo ntibibaho nako. Inyanja iragatsindwa. Noneho ugakubitaho ko yamanukanye n'ikindi kintu cyashaka kumurya. Havuyeyo. Hey! Get over here. Kabira cyaba bifite imbunda. Hano turi ni he? Uraza kubimenya nyuma. Nshaka kumuha amakuru. Shut up. Everybody move. Funga umunwa mwese, mufunga umunwa. That way. Komeza imbere. Kigabo cyabafasha. Line up. Murongo sha, mukora umurongo. Line up. Sasu hejuru we. I will not ask again. Mupfukame kandi ntabwo nongera kubisubiramo. Kama imbunda ari kuri bitangaza. Welcome to the world's largest aircraft carrier.
Unakaza neza mwisi ya aircraft carrier. Shame that we don't have any champagne to celebrate. Birabaje cyane kuba tudafite champagne ngo tubanze duserebure. Follow my orders. Hano murakurikiza amategeko yanjye. Cyangwa mupfi. If anyone moves, nihagira uvari kill them. Umwice. To get our money. Twe tugiye gushaka amafaranga yacu. Tuve hano tugende yagiye kuzana amafaranga. Some of us are injured and we need help. Hari umwe muri twakomeretse yakeneye ubufasha avuga icyongereza kibuno umukobwa shaho. You're right, Captain. Baravuga kuri captain. Help her up. Mufashe. Hari wakomeretse ngo mufashe n'uwari we na cya gisimba. Baragagurutsa. Sasu ku mutwe. Oraye kumufasha. Don't need to kill anyone else. Namwe ndabamena. Where you want us? You don't get it, do you, Chef? None of you. Ntago mubyumva. The creature's teeth are toxin. She had far too many wounds on her body to survive more than an hour without the antidote. What I did was reduce. Tumwece tumutazi uriya mukobwa yarerewe n'iriya nyamaswa kandi na nyamaswa mu menyo yayo habamo uburozi. Uriya mukobwa ari gukomeza karibwa kubera nta muti dufite n'ubundi nyuma y'isahire kuba amaze gupfa n'ubundi akiribwa. Icyo nkoze rero ndamufashije nihutishije urupfu rwaho kugira ngo akomeze aribwe. Kumbiza iriya nyamaswa ikunoshe cyangwa ikakuruma haba harimo ubumari gusigamo bukomeza bukakurya mpaka upfuye. Ngiye kujyana kano bahita mu mafaranga nugira ikibazo. Ni ya sample bari bagiye gukura ku kirwa. Bavuze ngo ni sample gusa ntago namenye ni sample y'iki. Ubwo niba ngombwa barabitubwira. Uyu arabacunga gusa umugore yifitiye ubwoba. Ntago ari umugome nka kera kigo bari kumwe. Wibuke afite n'akadari karimo ifoto y'umwana we. Igikomangoma kiri hano cy'icyarabu. Manukamo hasi mu bwato. Dr. Han. Muganga Han. Dr. Han. Muganga Han. Urumva bari mu bwato bameze nabi cyane. I lost your hair. Listen. This is a soil sample from the cave. Where? Ati iyi ni ya sample ya bwa butaka buturuka muri ya cave cyangwa bwa buvumo nari nyizanye. Wakerewe cyane umuntu yatumarira. It's all my fault. Kandi byose n'amakosa yanjye. I know the company has been dumping funding into your research. Ati ndabizi company yarohereje amafaranga menshi atera inkunga ubushakashatsi wari uri gukora. It's going to explode. Ati ubu ngubu nta kintu na kimwe twageraho. I'll set on self-destruct. Ati ubwato bwagiye kuri system ya self-destruct. Ubwato mbega akanyagare kose buraza kwituritsa. Uko ngo burimo icyorezo. Ubushakashatsi n'umusaza yari gukora bufite icyorezo gitera kanseri. Yari gushaka umuti. Ariko umusaza ubwato yabushyize muri mode ya self-destruct bwo kwirimbura kugira ngo icyorezo kitaza kugera kure. Ubwato akanyagare kose bwakwirimbura. The child on your necklace. Katurore. Hazel, what are you doing? Kora ibiki? Breathe. Mutoni. Ngwino hano sha. The poison in her body is taking effect. Stop the bleeding. Can you fly a helicopter? Anything with propeller. Ko mukobwa nawe yari yariwe. Wa mukobwa nawe yari yariwe na ya nyamaswa yamukomirikije. Wait, why do we have to go find him? We should just leave. Guy's a time bomb. Who knows if we'll make it out of here as long as he's around to cause trouble. Ati ubwato bushobora kurimbuka ntabwo twamenye ko turi vano urabwo turamushyira hasi. Yose ari umusirikare. Internal layout. I'll be fine. We mushaka kuntu muri vano nge nazo ndi umusirikare byose ndaza kubikora ndiko tonamungire ikibazo. Agiye gukurikira kira kigabo cya Vincent. Try my third dish yet. We'll wait for you. Turagutegereza. Bagiye gushaka kuntu bavano kuri ubu bwato. Bwato bari gufitira turo mu nyanja hagati buri muri mode yo kwirimbura. Muri iki ibintu ubwato bisasu bya kirimbuzi n'indege zimwe na zimwe uzanga zifitiriya mode yo kwirimbura. Ugiye bonye bikomeye bikirimbura. Buryo ubwato Ati ko mbona nasimilita mbona. Yesu ushobora gutwara akadege sasa uyu nguyu ashobora kuba twara zira ndege nini kajugujugu kamucanga. Yageze kuri kajugujugu iramucanga nkuko nawe ushobora kubutwara imodoka mutika gucanga nyine. Sasa uyu nguyu ni captain w'indege nini ariko kano kamucanze ari gusaba umunyamakuru nimba ashobora kuba yatwara. Uyavayo. Muzegawo abaza kubanza gushaka benzine fuel amavuta y'indege zana kunino
Kadege bagakubita esansi wenda barego kabambutse bakabakura hano tuzatanga bwatari kwinjiramo buri muri mode yo kwituritse yo kwirimbura n'igisasu cya kirimbuzi buri hari ukuntu bakirasa gatabongera bakagishyiramo mode yo ko kirimbura ubwacyo kikituritsa mbere yuko cyangiza abantu muve hano mugende mujye kure n'ibiki bijya mbere ati ubwato mutaza gutuma bugera ku butaka uhagarika uriya mugabo umva ati buno bwato buramutse bugeze ku butaka bushobora kwanduza abaturage bo ku butaka ku buno bwato butwaye imiti n'imyuka ishobora kuba yakwanduza abantu virusi ubu bwato ntibugere ku butaka nicyo abwiwe n'umuganga sasi ukujyanya kuwagaho ari hakuri no kurembere kuri bwa bwato ya aircraft yabonye za nyamaswa zaje hari inyamaswa z'inkazi nyinare n'izindi ariko izi ngizi ngo ni inyamaswa ahubwo zifite supernatural powers kandi imbaraga zidasanzwe mbega zifite imbaraga imeze nk'iy'abarozi n'imizimu mbega izi nyamaswa ntizisanzwe ntizibaho mu yandi magambo kuko unosha gusa umenya ko uburozi burimo buri bukwice inyamaswa zitarabageraho uratangiye kuzicurangira Tom ukoroze Tom atangira kuzicurangira zituze ngeze hano ziratuza zumva umuziki muziki ariko burya hari indirimbo zatuma inyamaswa zikurya hari indirimbo bya birimo by'ibi hip hop bikanga biri inyamaswa itigira ngo uri kuyataka ndacyo hariho ndahumeka inyamaswa ihita ikwataka ariko hari akazi kigatuje inyamaswa ijyamo nayo rwose ikumva iri mu mafuri igatuza ariko bya bigoma byanyu byabamira byo de wareni hari inyamaswa ihita igushwanyaguza Katorori yatangiye gufata ubwato subizamo ibyari byasohotsemo imbere iyo mbundu yatse umusirikare mugenzi wanjye ntabwo nzi ko wakwica umugore iyo mbundu ayishyire hasi neza gake self destruct activated node ko yakwituritsa iriho iractivated ku bwato bukomeza bagasopo bumara nk'isaha bagasopo ati ubwato buraza kwituritsa nyamara buraza kwituritsa mwaciye isheni bukababurira iyo ni technology atano ngene naje kwishakira sample y'ubutaka bwara muri kavu ari kubwira musirikare ku wundi paturore ngokora tera umusore kiramuniga uyu musazi gari shefu nawe nimba bakwita shefu umenye ko bakwita umutetsi birirwa bagutuka indi hasi kora imbunda barazitungana kuko n'umusore yarahamutse kubera urugamba atangira kwibuka ku rugamba uburyo abantu bapfaga kurashisha imbunda bisigaye byaramuhahamuye ntago yarasamanura imbunda ntago rega watsinda akiri aho dore ijanja ka gasimba kageze ijanja aramurasarasana n'agasimba amumena n'agasimba dusimba turi hano ni twinshi cyane twuzuye ku kirwa aracyari kirabiranya Katorore asigaye iminota mike cyane ubwato bukituritsa arakora iki kumva uyu nguyu aracyari kujijisha utunyamaswa n'itombo ukoroza ari gucurangira imbwa ziragenda ziratuza n'izambwa ariko zifite ibibaraga bidasanzwe arazicurangira imirya y'inanga irace imirya y'inanga uyatangira kuzifatisha sipuri z'umwuka azihuhira ntago wawe iminota irenze 10 iminota itarenga 5 uhita utangira kubura umwuka izi zirabarya tu aracuranga papa yabonye umwana we ari we witangiye abandi asigaye nawe aho wicaye vugiriza niba wamara iminota 10 mbaza icyonwa 10 sinzi nako 10 ni myinshi mara 5 vugiriza ureba urabura umwuka uyo siba y'ibiri uretse acece kure we iyo njyana ko twumva nta ritime ya mbere ivayo itaraza umuriro urayiha papa yaje zari zitangiye kumva injyana nayo papa kurayo umwoto uzegawo mwibuke muri Romeo Must Die yagukiriye nyinshi cyane izindi ntibuka ariko nzi ko yakennye kajugujugu iratangira
kajugujugu iratangira. Papa tugende. Papa tugende, papa arasa nk'uwitangiye abantu hano. Shaka abandi baguruke bagenda, inyamaswa ni nyinshi. Inyamaswa ziri kuza mu Vietnam. Ntizishira. Yaratwitsa aratwika. Umuriro uramutenguha. Nta mvura idahita, nta mvura idahita. Nta muriro utazima. Mwana wa kampani yanjye ntuzayigurisha warwana we. Mbega ni nko kumubwira ati ndayikuraze utazayigurisha ngo uyabyinire. Papa mbega arabizi ko hano atarenga. Yabwiye umwana ati kampani yanjye ntuzayigurishe. Indege iratangira. Katurori uyu mutwazi nawe utwaye kajugujugu nawe ndabona nta bunarari twaye afite. Iya mbere ivayo. Sasu yaje. Sasu wa musirikare asigaye ari chef, asigaye ari umutetsi. Uwo ninde wunduje? Ni bwinshi umunyamaswa buri hano nibuva ku bintu kuko unosha gusumenya kuri umupfu. Katurori kuri imbunda y'indege. Masasu. Sasu ku nyamaswa. Sasu ku nyamaswa ni captain. Sedefe kuvuga icyongereza kibi gusa. Usura azafata hano. Bacaho. Umusirikare mwe murahaguruka basanga imbere, nta mpamvu yo kumuhereza ngo mutegereze. Mwe mucaka basanga imbere. Yavuyeyo. Ati mwihute cyane buriya bwato burenda guturika. Tubundi njyewe nuruka mu barabi y'umugore gutunza imbundi ushatse uhita umubwira ati wambereye umugore. Ubonye ko umugore afite umutima ukomeye nawe nyumvire. Abarabu cyakora ni ibyihebe koko. Ngo umugore yagutunze imbundi uhita ubona ko umugore mukwiye kubana. Mbega umugore utagutunga imbundi ni mwabana. Abarabu bose bigize shababu. Ndagira ngo ya ndirimbo wari uri kuvugiriza uze kuyindirimbira. Arongera aravugiriza. Kobwa babageze imbwa. Mvugiriza numve sheri, muri mu bibazo papa warapfuye ngo vugiriza. Nacyo kikavugiriza. I think I'm done cooking on an airplane. What about you? Ati hano ikibazo nuko nabasha kubatekera muri aka kadege. Bafashe indege, babashe kurokoka. Bafashe inzira barerekera. Wibuke bari babategerereje he? Bari babategerereje muri Hong Kong. Gusa siko baje kugenda. Bivuze ko wapanze ibintu buri gihe siko bigenda. Akana ko bakitango Lost in the Pacific. Yari kirabiranya rock nk'ibisanzwe. Imana bamugisha ndabakunda cyane. Ciao ciao. Brandon Roth mwamubonye nuri wari umutetsi. Yagukiniye filime nyinshi na Legends of Tomorrow.